Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mugoroba onde omuyo morobo yega usomogoroba oyega witariki 10 mutinyo kabiro mwaka gwechile fuibere 2025 no mono kugena kwane buna kwagenderere buya aseri tukurigimana boyega no gendere tukubwati na kwego kyane mero birionsi Ensoko TV burusu mu gusikuro chinsa 12 cheke mambi gwekera boni gana inde kingo kwarigania edio to yanyorama ya senchira yo bwenge buna basake baito bayariganirie ase omogoroba obono tubwati wetira senchira yo mutandao gwekerero Facebook rabega sensemo ya YouTube Ensoko TV tusanga sobwa go chakerbona gwiko mwario elitariane Ishmael Mogere. Asumu chakaro mogorobo bono abamenyete no barema gwetero mokonyi bw'umutineneri bwabare no barema ime ya bunchari murandi George Murara negasokire na kworokia kugaichwa kwabo ase okombiwa ase oburai ao nonyana ase chiskuru gukwana n'Ensoko TV miyo muchobo songo nigo bono aborire abantu bamenyete no barema gwesokia ase obonge eri kubwata chikura kumusira Daktari Fred Matiang'i ase okora ense asobochori obonene buri bose bu mwaka gwechile fuibere 2025 na ebere. Muna nateka koteba nche Pastor George Murara Manani, the chairman of Kisii County Persons Living with Disability, and again as a Kiamagia Jubilee, I am the PLWD chair. Naende boigo igondo mokonyi bo munyakero go bonchari no mo chairman Oriana Ward. Gento kene keranta keteko kwanira naende kia letire libe diororoche mono asetore na mono buna ntwa balemafu. Chiskuru cheito chinyinge na mono mono chia Kisii South. Yere bonchari ntu atomete list cy'abantu baito babwanete ko chorwa ase chibodi chichiskuru wao yatoke kanire nga chi principal chinde nchirororo batagete ko sugumu kisiasa egere bakanda misa balemafu ngakiba siasa bakanda misa balemafu nenchereye omonto orura masakarae kiabere nganyale boyonero ko choru orura masakara gego ikachinga kie body eko put in place yamanya gotoka nga PLWD tayo abantu babekire nabantu balebuya bakongaine linge baba aletu abande bangaine linge bagakuba kaboka borogero muntu akura abokiro ino molemafu tigato tigama chiesa iyo onye chibesa if money is changing hands principles bae gwegento gesini ni babeka abantu chibodi. My friend, we are coming for you, and when we come you will not like us. Lingana liandetire ga iga mono lingana ntaketeko kwanera ndi linga ntaketeko sababa le mafu bonspi mbatebi babwate chikura ekero babwatire chikura omurai oitonare korugusio omwana ito otenenire okoborie kerogo baro bere maega yaye ga koira chikura ere amona abantu baye mbanyora libaga ligiya lioko nominate omolemafu ese birengo wao 1 omolemafu na bakonominatigwa koba omo senator. 2 omolemafu anominatigwa koba a women rep. 3 omolemafu anominatigwa koba a member of parliament. 4 omolemafu anominatigwa koba omo MCA. Nkinta keteko teba igonta keteko teba ngachinga kichia maega molemafu tabwate nomini buya chinga kiechi ganya sai na tuancherete tokanyora chinomini angenye lakini ntaketeko tebo mane mbolinga ki ekero tonyora de chinomini echinye kenenge tu akonye kire bono nali tokwete mono tokwete tokararanse ase ensemo yende omubunge w'ensemo y'ebunge ya Kitutu Masaba Kilifu Gisairo nigemwambia rero aigora ebirasi bibere ebyo birosirie na CDF ase skuru y'oboroso ya Geke miye ward ya Magombe ensemo y'ebunge iyo ime ye county ya Nyamira kaukwana hekerekyo nigo Gisairo atebirenga ukobikwa kw'ebirasi ebiya n'enchire yemo yogosegeta masomo amaya ase aborokiwa twabwateranire e project na mwachite muganda ebinge birasi mubwati wetere board na Bible togata banko barose tore birasi bibere complete moroche birasi biri byabire ebirasi biko abana baitesiko
ebirasi bibwate chiloka, ebirogo, whiteboard, ceiling, ekirasi, ekia, ebiroro burabogoso. Nari abana baitu banyora sagi abagoso. Tutaigereti abana. Igo tuge ya abana baitu. Nari mambi na barabo bako baba jumbe bako baba nyagitari bako baba engineer. Ko babuya. Abayiboli tebi abana baitu ibintu biritu abekirari babirende. Umwana gakubuna eloka principal tafadhali umuyiboli akoletere lokende. Naliye konyo umwana uri ondomo ko uri maiga yae. Mwasabire ibintu bingi nekubaliana mahitaji ni mengi. Na nje moro chichikuru mbwate. Bono ngo temana ni kerekere skuru. Tali boyego. Na kimwa tebete ne ngo ke yaitu otoko mwe myaka 10 gosena ke ye misigo ya tiket kuru maega. Myaka 5 tingo kura misigo eli. Ekiagera ese myaka 5 moko revina kunirega. Eyende mwangete in advance inde 2027 baga 2032. Moko nyanandi na iranira. Muroche gasto gendrete se secondary mata. Nera ba obisawa bachire korata. Umweshimwa nyamoko obate ebiri obuya bwo kuirani omonto oyo okole gasi. Tuli kuirani monto usundogete. Irasi muirani omonto okoraki. Igasi. Naji gasi imura erore. Togotigara se county ya Nyamira babunge kurwa county ya Nyamira abo bachagiteri tukure igorokoro totamagendero aria auretwe gose aetwe na kuwaitimie county eyo nigori tukuria rero batara chinsemo chibunge ya Kitutu Masaba na boigo asensemo ya Burabu bagukwana se skuru ye secondary ya Gekemi ward ya Magombe nsemo ye bunge ya Kitutu Masaba babunga abo bakuragwa no mubunge Cliff Gisairo nigo batebire ubonchukana na kwabo nkubwatikana no bongora bwo gukora imirimo ya magendero asikure batugirie umunyako abanyakonda baria babege usebabegete ubukya kwerekia buna nkoera kire guse meremeria bairu nkwerere asubwa ngomano asikeria buna abana babera bangira boigo amabaga aganeri yo kwerekia ebintu byo gosomera so egange nene gose mission itene kabisa no go check each consultancy chiri go supervise because na bale project managers amana bantu kure ministry batumetu no mo PS na boigo no waziri elinde tomanye kere project ya irirenga kintambe sana ukora koera so to gukora lere ko twakole kurubora buntu ikaranse elinde to ligereli na problem kichiabero problems ki babera bago experience then after that to map the way forward. We came here as members of parliament from Nyamira just to play our role of oversight. There is no money that has been lost, not a shilling. Ni ile kwamba contractors wengine hawajaweka bidii vile inafaa katika zile contract ambazo walipata. Sisi kama wajumbe, we didn't give contracts. They were done competitively through the ministry. Now as tunafanya role yetu kuona kwamba the right thing is done. Mna into bajumba bantu baukagera ngabono na bantu tokuminyokia baibiboka na hende na batokora atatu acha gukore gasiengia of course ya stoko nyaru montaro muibi goikatumo minyoki lakini igoro mna tuachagete ine mirimo yaitu mwatochorere ta bana inchi elinde toete korore mirimo yaino munegenderete astoko nyorere buya twa bapongeza nde twa bataiba koromuki ase batarachaka torike report elinde bali batatagete ko chaka miremeye twa guchi contractor chire serious muno yogekega baisa ko retender some parts twa chito kanyore bintu bikorira bitali bironge it will do as good but ibu ya batu anyore to eba kore bintu batatebe tigo bakore bagakanigwa bagatama kuru site lakini besa chia serikali kanyora mbara ebo so we are hoping for the best as we finish. Asense muyendo museneta we county ya Nyamira Okongo mugere nigo emambia ya rero aikira na asense muye bunge county ya Nyamira asariganirwa no monogeri we county yo Thaddeus Nyabaro asege kare ekioni go asabira ba MCA gwikirania mirimo yabo anene mono ase okwenekia kibese ki county ya Nyamira ngo tumekwa kire asenchira erengia gwikira bono iga nige county ya Nyamira yanyore shilingi $1 billion 50 asa tebira magendero akoliru taraisana.
where you belong and this home. Welcome and feel at home. To highlight some of the critical issues that come before the attention of Senate, that the members of County Assembly of Nyamira and the senators should work closely in oversight. Mr. Speaker, sir, if you look at Nyamira's budgetary allocation for the year 2024-2025, Nyamira Water Resources Authority, in the budget was allocated 32 million shillings, which I presume, because we are the honorable members of the Assembly who passed the budget, which I presume was specifically for water connectivity to help our thirsty residents. But instead, Mr. Speaker, of pipes, pumping water to our homes, or putting water kiosks, this water was swallowed by training seminars and feasibility study. What a tragedy. This information, Mr. Speaker, came to my attention when I attended a committee of CIPIC. If you permit me, Mr. Speaker, I'll read the brief to the chairman of CIPIC from the auditors, just to show some of the issues they highlighted. Out of the 32 million shillings that this Honorable Assembly appropriated to the Nyamira Water and Sanitation Company, 244,000 was withdrawn for facilitation of feasibility study. Another 279 on different dates to facilitate training on hygiene. Another 272 million to facilitate feasibility study. I'm calling upon the honorable members not to relent on their oversight, Mr. Speaker. I implore you to hold those responsible for these suspensions until the donor funds return to Nyamira. Nobody, Mr. Speaker, and I repeat, nobody should be allowed to soil the good name of Nyamira. We need the service, Mr. Speaker, and we need donor support. Asense muyende mu waziri w'ekinguru cy'umuriro Opiyo Wandayi nigo akureire bari babwate chimbwa cy'okuiba umuriro kakwana se chinsemo cya Meru Wandayi nigateberenga ebikorwa bikobeka ose ebibyo kwebekera umuriro nigo birema mincheri chiko nigo byabukire mu waziri Wandayi oyo orenge no mokonyo ya Alex Washira nigo abainekere bamenye ba Meru nga KPLC teriguchya kona cha muriro ndebwensi obekure korengana neri chiko korende nigo barachye gokorera uburingori kimita na gukirosya nigo batarite ase ose nigo batarire chinsemo Gembe ase Kenya Power ya torite bose ya ase meyo ya Meru asiboigo bagenderete wikira nimero 2 au ya magendero ase ensemeyo. Wakati ambapo kuna operation, watu wa Kenya Power wahusishe watu wote kutoka chief, assistant chief, DC na polisi wakati ambapo hiyo kazi inafanyika. Zingine ambazo tunaweza fanya regularization na wajua waziri ataongea juu yake. Hiyo tumeongea na viongozi wenu, tumeongea na KPLC na hiyo tutarekebisha, watu wawekewe mita ambazo ni halali na ni mita ambazo wataweza kulipia stima. Si hapo ni sawa? Wale wananchi ambao waliondolewa transformers tarudishwa. Na wale wananchi ambao wanataka kuapply kwa stima watapewa nafasi ili waapply kwa stima ili wapewe meters mpya. Na la muhimu zaidi tulikubaliana ya kwamba wale wahalifu ambao wanajihusisha na mambo ya illegal connections hatua ya kisheria itachukuliwa. Asense muyende amate imeye kenyoro kya emanye gotoka sensi anse muye bunge ya kitutu cha North County ya Kisii nige cyane tegoro yo gusira ku mwana obo okuru kwa Denis Bagaka oyo osirareme yense ya Ukraine. Bagaka nigarenge umunyanyimbo KDF aiga Kenya kurende akairwa nensi ya Russia eri gucikurwa na kisegi cyensi ya Russia na Ukraine. Amate yo niga yabolire serikali nene neye county kubwaterana eriyo kubakonya konyora omubere oyo boigona boigo kuyoikia Sobo. Russia bonye bwete kero bana baitu Ukraine gatebira Russia emebere ino nerega nju murusyo
bono igonde gesunteme amone familia ne yonsi n'abantu ba minto banda abanjete umwana oyo iga agajakorwe training akanyorekana n'omuntu an expert kia bosigari bakamusoya sa mangana yo bosigari military ya Russia bono anyubwete bachagete kurwana Russia bono ekamana kumubika msali wa mbele asesegi n'abana bande ba Kenya iga bakarwana bagusuguma lenda ba Ukraine uchisobo mate basuguma bakaeba Etania omupaka Ukraine na Russia ono kibaika mabu one of the towns mabu no abana abo bajete bakaba ambushed yani mwanone na abande bagaiteruo mawasiliana achieta kabutuka akagenda Russia ange 1 2 3 weeks tukuwasiliana akontenga ne training tole msituni. After that shortly kibairwa se mstari wa mbele huko alibona mwasena katiyete pi omwana oyo ganero ulenge omugati ona nje na retire kare 206 gono gondeka timbu atigia sara kende ngokora omwana oyo bune kwika nero uri una kondenda nere ndagira yane inkuli magoroba na mambi nero uri komboli inki kubole tabu oino mwana one in fact bwa maya mange ntanya kwera sankol. So I'm encouraging and requesting our government go the county government kote byo mu governor ito mheshimiwa Simbarati Chafet na bande bons babwaterane baikengane ya se president ya ito mweske William Ruto linde litonyore usaidisi tonyore umubere ntwege ntotoraga ni numubero ikaiga na intutotembia mono kiagera serikali nero yokera ime ye county ya Kisii enka ya Felista Kaunda oyo sire tubugima bwa imense ya Iraka metinye tatu ya itire nigo yesokiri erigo sabobo konye kurwa serikali eriyo ebakonye ko yoreto mubere wo mwanchua obo erinda ire nigwe inka achikwenwa bunekemira kyumugusikere Felista nigarwarita sege kegeke imense ya Iraka abwa se arenge ko koremiremo amatukamake ekonda yaye etaraera abwa sasire tubugima bwaye naguikira bono iga tararetwa inka asikeri bagoteba buna no botutukani obwo bugenderete kororekana obwo bubwatiraretie no gotaretwa kwaye aiga imense ya Kenya nabo igo wikiwa asenka ya basorgongo rwabusi sasa marieta nguru kurecha Kenneth kuruga aboge kamariba aki umwana oyo ne Felista Kemunto Kaunda aki asirete omenyiro mutinyo no yo gatatu wansire akamuranje serikali yane narerira asemore narerira abantu baminte women rep Kisimbarati nayo mugabana gakitwakirete kuraga gonchoro soegati ondetero umwana one Felista twaganyoire abana bakombori mama baba mama ndiagocha nachire koganya muri konkange nkinje nakorete gusega kibuge kagangi twakorete mutarato ikanye mutoretero umwana Felista umwana Felista nero umwana no manene lakini okure umwana oyo nero uri gon support na nyambono wimana atkomero oroboko na ndo umwana antiere ngocha kolenda bono igare arwari turero wenkor bono timbu atinjenjera ndatiko ndanyare komurenda kibese icho etwa eto muntu naroro omoira agateba ngana bagotubwadisi tokamwa achikoreta bono ochiroro lakini onyochieto nachete ochiroro lakini karajite kuri erieta riri omwana akanyona nde bachite bagakorikania marieta bagatangania eriane bakarika eriae bone death certificate eri kare gochi osoma na ndi are to butantani ngantari Felista urenge uyu no muntu mungao igotondegete sana sukora na ndi konyatondegete gukwa na ndi bono tondegete ngomuswati igaro mwene agatenga eise konyarikana gosini mitinyi nere bakabegete emetinyi una gweka ngata onye mitinyi ebere nyene mitinyi ndata ebago samba na wali ntokorera ngati mbali gotubwatisi mbachi go samba omwana ito ago samba buno musariti aira ne seita buna alengo omwana we gasi no mbono omwana oyo omokorire gasi for 3 good years ano mbono gawe nto omwana ya support go chagaiga une suicha asenge njo omokorire emyaka 3 ne myaka 3 karo monta karabu atebwa tigoso oyo no monto myabo gokuna
na wikira bo mwanchu morigeria na tugwikira mweri bwa mwaya yichinse 10 senchira yo winga korere nse ya mone chinse isatu no chikomerana amonere Clinton ondigi oyura chuko yaretera ase ubwemiro bwagari buna basaki baito bagendera tuko yarigania asomogoroba obono gendera kubwati mirobirende yatigera asomogoroba obono na asomuroberio kubwati no muroberio ratikoretwa na mwana mboka gose Edwin Nyang'au umuroberio omanyekaine buna ongoria amariko wikeria nke chinsa enye wika chinsa isano ne moche mubaso asumuroberio gwetero bine nakuganirie mogorobo muya wika ankyo eretariane Ishmael Mogere.